Dek di tumpuan kabuik, lurah lancaran batang, batu giliran aia, kualo tumpuan gapa. Dek ambo di siko, iyolah, Mamak. Iyolah. Ibaraik manulih di ateh pintu, mambaco di ateh papan, kok tabang nan basitumpu, inggok nan basitakan. Pucuak nan malepai, urek nan mancakam, kok tembak baalamaik, pandang batujuan, angin nan baasa, undiangan bapuhunan. Tapuhun undiangan ambo kabake Mamak. Yo. Tapi sungguah pun Mamak surang nan tasabuik namo, taimbau gala, tatapek kato, tapuhun buah parundiangan dek ambo. Sipaiknyo bana, sarapek-papeknyo, ateh namo niniak mamak, urang tuo-tuo, alim jo ulama di atehnyo. Yo. Cadiak sarato pandai, imam katik labai pagawai, nan sabondong lalu satampuak suruik, sabandiang duduak sajamba makan. Yo. Saojok saagiahan, satanai salatakan. Yo. Kok ibaraik duduak nan sahamparan, tagak nan sapamatang, baiak mamak pusako maupun urang sumando, baitu juo anak nan mambangko. Yo. Gadang ketek, tuo jo mudo, umumnyo kapado kito nan hadir pado malam kini ko. Yo. Sungguah samantang pun baitu, sungguah pun dari ambo surang pulo, tapi inyo buah parundiangan. Aratinyo bana, alah sapakaik pulo kami ateh namo silang nan bapangka, ko parako nan bajunjuang. Yo. Baruponyo dek ambo, Mak, jikok kucikak di nan mudo, undang-undang di nan tuo. Apokoh lah undang-undang? Koto alam katonyo ado jalan kaki nali, undang-undang malam maagiah minyak, undang-undang siang mamatangkan hari. Yo. Disabuik tantangan hari nan kapatang ataupun minyak nan ka abih. Alah bamukasuik basingajo, alah babagi bagantian, sajak kapatang kalam hari, sajak saminggu nan talapeh, sajak sapangga bulan nan ilang. Yo. Banyo lai kini ko adih diagiah badaliah mangkonyo elok, kato diagiah bamisa mangkonyo rancak. Yo. Ambo misaan kato sangenek, Mak, ibaraik urang bajalan di lamuan. Elok diinsuik nan bak samuik, didayuang-dayuang bak salidi, dikayuah-kayuah nan bak tungkek. Dari nan barek ka nan ringan, dari nan tinggi ka nan randah, dari nan jauah ka nan dakek, supayo karajo nak bansuik. Yo. Apokoh lah bansuiknyo dek ambo, Mak? Lalok sakalok barasian, mato tapijam mimpi tibo. Di mato tak kunjuang ilang, di hati takana juo. Apo bana ko lah nan takana di hati, takilan di pikiran. Handak manyabik kato, handak manampuah jalan. Kok kato e kato bana nan ka basabuik, Mak, kok ibaraik jalan, jalan luruih nan ka batampuah. Aso alah ka buliah, kalau kaduonyo balun. Tabilang sampai dek ambo, Mak? Sampai ka Kapalo Mudo. Tabilang alah, Mak. Satempo di awai tadi Kapalo Mudo kan iyo maimbau. Iyo. Tapi sungguah pun ambo surang nan tasabuik namo, taimbau gala, tatapek kato, tapuhun buah parundiangan dek Kapalo Mudo. Iyo. Aratinyo bana, sarapek-papeknyo ateh namo angku niniak mamak, urang tuo-tuo, alim jo ulama di ateh kito. Iyo. Cadiak sarato pandai, imam katik labai jo pagawai, nan sabondong lalu satampuak suruik, sabandiang duduak sajamba makan, saojok saagiah, satanai salatakan. Iyo. Kok duduak e nan sahamparan, tagak nan sapamatang, baiak mamak pusako maupun urang sumando, baitu pulo anak nan mambangko. Iyo. Gadang ketek, tuo jo mudo, umumnyo sagalo kito nan hadir pado malam kini ko. Iyo. Baru dek Kapalo Mudo, ado pulo nan takana di ati, takilan di pikiran, handak mamukak kato. Iyo. Baru dek ambo Kapalo Mudo, kok ateh bana di lahia, kato Kapalo Mudo bajawab capek, rundiangan bakuliah lakek. Iyo. Ibaraik gadang batingkah mangkonyo rancak, gayuang basabuik mangkonyo elok. Dek karano basamo pulo ambo talimpah jo buah parundiangan Kapalo Mudo, iyo juo bak kato urang. Dapek surang digulai, dapek duo dipaduo, dapek basamo, tantu dipainduan. Ambo elo kato jo mupakaik, bakato baiyo bajalan mamolah, mancari kato nan caci, bananyo nan sabuah. Iyo. Jalan tarikaik baibaraik, putuih limu banang sakak. Ambo buang kato jo ibaraik, baibaraik lah ambo saketek, apo ko lah ibaraik di ambo. Kain parakaik raginyo rancak, tanunan anak Bangkaulu, jahitan anak Batasangka. Janji istirahat nan ambo pintak, baiyo ambo duduak mananti Kapalo Mudo agak tak sabanta. Ka baa dek Kapalo Mudo tu? Tabilang sampai dek ambo Kapalo Mudo. Alah sampai, Mak? Sakiro alah. Baru punyo dek Mamak, mangko ateh bana di lahia, kato ambo bajawab capek, undiangan ka pulang lakeh. Yo. Ibaraik gadang batingkah mangkonyo rancak, gayuang basabuik mangkonyo elok. Yo lah. Baa nan kini dek baduo jo batigo Mamak talimpah jo buah parundiangan ambo. Mamak elo kato jo mupakaik, anak bakato baiyo bajalan bamolah, mancari kato nan saciek, kok bana nan sabuah. Yo. Jalan tarikaik baibaraik, putuih limu banang sakak. Mamak ubahan kato jo ibaraik, mau baibaraik Mamak sangenek nan dek ambo. Yo lah. Apo ko lah ibaraiknyo dek Mamak? Kain palakaik raginyo rancak, tanunan anak Bangkaulu, jahitan anak Batusangka. Yo. Janji istirahat nan Mamak pintak, baiyo pulo Mamak dahulu, mananti ambo agak sabanta, ka baa dek ambo, kan baitu bana kato Mamak. Bana, Kapalo Mudo. Baru punyo dek ambo tantang itu, Mak. Lah manuruik bahaso nan biaso tu, Mak. Lah dalam barih jo balabeh, dalam cupak dangan gantang, cupak tatagak nan baisi di lingkuang adaik jo pusako. Yo. Aratinyo bana, lah kato bana nan mamak sabuik, lah jalan luruih nan batampuah, kayu bakuak nan batabang, tunggak babarih nan bapahek. Adaik lamo nan bapacik, suwari lamo nan bapagang, sabarih indak ka lupo, satitiak indak ka ilang, mamakai kito sampai kini. Iyolah. Kok kato biaso dipaiyokan, undiang biaso dipupakaikkan, kok titah biaso diantakan. Kato bana, kato baiyo, kato barajo, kato pangkaik. Baruponyo dek ambo, Mak. Baluangan jalan bakeh lalu, bakanaan sigai bakeh naiak. Iyo juo bak kato urang, dari Sikapak ka Balai Kudu, basimpang jalan ka Barangan. Baiyolah mamak dahulu, ambo nanti mamak jo panitahan. Kandak diagiah, pintak dipalakuan, Mak. Tabilang sampai, Mak. Sampai kapalo mudo. Sakirolah, Mak. Barupo dek kapalo mudo, alah baluangan jalan bakeh lalu, lah bakanaan sigai bakeh naiak. Iyo juo bak kato urang, dari Sikapak ka Balai Kudu, basimpang jalan ka Barangan. Molah buliah ambo baiyo dulu, lah basadio kapalo mudo mananti jo parundiangan. Arati bana, kandak ambo diagiah, pintak ambo dipalakuan. Barupo dek ambo, dek teh kandak lah buliah, pintak lah balaku. Iyo juo bak kato urang, anak pakiah jo anak tuanku samo pai mangaji kaduonyo. Dek teh kandak lah buliah, pintak lah balaku, iyo lah sanang dalam ati, lah sajuak dalam kiro-kiro. Baa kini, baiyo ambo dulu, bagantian kito sakutiko, kapalo mudo. Insya Allah, baluangan, Mak. Kapalo mudo. Iyo, Mak. Kambali parundiangan, kapalo mudo. Manitah, Mak. Ah, jarak saketek. Kapalo mudo. Iyo, Mak. Kambali parundiangan, kapalo mudo. Manitah, Mak. Kok tadi kato bajanji, kini kato batapati, apo balah nan kito pajanjian tadi? Handak mancari kato nan sanciak, bananyo nan sabuah. Iyo. Barupo dek kapalo mudo, alah baluangan dek ambo, alah pulo ambo paiyoan. Sapanjang paiyoan ambo, ateh namo duduak nan samparan, tagak nan sapamatang. Kok duduak e lai banang tahu, tagak e lai banang pandai. Kok kaciak e lah dibaok basuarek, kok gadang e lah dibaok jo mupakaik, kok nan tuo tampaik batanyo, alah ambo paiyoan. Baa nan kini, kok ibaraik picak lah buliah dilayangan, kok bulek e lah buliah digolongan, lah bulek aia ka pamuduan, lah bulek kato jo mupakaik, lah dapek kato sapakaik. Iyo. Apo ko lah kato sapakaik dek ambo? Lah tasasak padang ka rimbo, lah taantak batang ka banie, lah taantak galah ka napa. Ibaraik dulang malah ambo namuah. Di ateh ampang lah bajojo, di bawah lukah lah batahan, di tangah-tangah dado lah taserak. Sabalik bungkah malingkuang, badan takuruang di tangah-tangah. Arati bana kapalo mudo. Tantang kato nan ka bajawab, undiang nan ka bakumbalian, talimpah juo ka badan diri ambo. Ambo nan ka mamulangan kabake kapalo mudo, ka baa dek kapalo mudo, tabilang sampai namo kapalo mudo. Lah sampai, Mak. Sakiro. Baruponyo dek mamak, sapanjang paiyoan mamak, ateh namo duduak nan samparan, tagak nan sapamatang. Kok duduak e lai banang tahu, tagak e lai banang pandai. Yo. Kok kaciak e molah dibaok musawaraik, kok gadang e lah dibaok bamupakaik, kok nan tuo tampaik batanyo, alah pulo dibaok baiyo. Yo. Baa nan kini, ibaraik bulek lah buliah digolongan, kok picak lah bisa dilayangan. Yo, bana. Tibo bana aia di tangah sawah, lah bulek aia di pambuluah, lah bulek kato jo mupakaik, molah dapek kato sapakaik. Yo lah. Apo ko lah kato sapakaiknyo dek mamak? Tantangan kato nan ka bajawab, undiang ka bapulangan, talimpah juo ka badan diri mamak. Yo. Mamak nan ka maulang parundiangan kabake ambo, ka baa dek ambo, kan baitu bana kato mamak. Bana, kapalo mudo. Baruponyo dek ambo tantangan itu, Mak. Indak bacari bana tanjuang nan babalik, umpamo luak nan baliku. Kok galam e indak ka basigi, lakuang e indak ka batinjau. Asa lai kato ka bajawab, undiang bapulangan. Asa lai kandak ka diagiah, pintak bapalakuan. Yo. Salain daripado mamak lai suko ambo, ko mamak bana. 10 tambah 1, 11 ka dibayia dek ambo, Mak. Batarimo di ati nan suci, di muko nan janiah. Tabilang sampai dek ambo, Mak. Sampai kapalo mudo. Sakirolah. Barupo dek kapalo mudo, indak bacari bana tanjuang nan babalik, kok luak nan baliku. Iyo. Galam indak ka basigi, lakuang indak ka batinjau. Asa lai kato ka bajawab, undiang ka bakumbalian. Asa lai kandak ka diagiah, pintak dipalakuan. Salain daripado ambo lai suko kapalo mudo, kok ambo bana, 10 tambah 1, 11 ka dibayia dek kapalo mudo. Batarimo jo ati nan suci di muko nan janiah. Kan baitu bana kato kapalo mudo. Bana, Mak. Barupo dek ambo kapalo mudo, dek teh kandak lah buliah, pintak lah balaku, iyo lah sanang dalam ati, lah sajuak dalam kiro-kiro. Baa kini, iyo lah buliah ambo mambaliak parundiangan. Kumbali parundiangan kapalo mudo. Manitahlah, Mak. Sumarak kandang dek batingkah, sumanih kato dek baulang, sunaik kato dipaiyoan, alah ambo paiyoan. Dibilak kato nan kini, dijapuik kato nan tadi, apo ko lah kato kapalo mudo tadi? Basuo jo bak undang-undang dek nan tuo, kok bacikak dek nan mudo. Apokolah undang-undang dek nan tuo? Koto alam kabunnyo rancak, ka kida jalan ka kinali, undang-undang malam mabian miak, undang-undang siang mamatangan ari. Kok disabuik agi nan ka patang, ataupun miak nan ka abih. Alah bamukasuik basingajo, lah babagi pagantian, sajak patang ka lamari, sajak saminggu nan talapeh, sajak sapangga bulan nan lah ilang. Kok adi dagiah badali mangkonyo rancak, kato bamisa mangkonyo elok, bamisa kapalo mudo tarang dek ambo, apokolah misa dek kapalo mudo? Ibaraik urang bajalan kapalo mudo dinamoan. Elok diinsuik-insuik nan bak samuik, didayuang-dayuang nan bak salindik, dikayuah-kayuah nan bak tungkek, dari barek ka nan ringan, dari tinggi ka nan randah, dari jauah ka nan ampek, supayo karajo nan baansua. Apokolah ansua dek kapalo mudo? Lalok sakalok barasian mato tapijam, mimpi tibo di mato ndak kunjuang hilang, di ati takana juo. Apokolah nan takana di ati takilan di pikiran? Handak manyabuik kato, handak manampuah jalan. Kok kato e kato bana nan ka basabuik, kok jalan e jalan luruih nan ka batampuah. Aso alah ka buliah ganok kaduonyo balun. Kan baitu bana kapalo mudo? Bana, Mak. Barupo dek ambo kapalo mudo, sabalun kandak ka dagiah pintak dipalakuan, ado pulo sangenek nan mangusuah nan mangamang, nan mambuek pagi ka patang. Cameh kanyuik tagamang ka jatuah, untuang manyudahi satia manjalani. Apo lo manjadi satia dek ambo? Iyo juo bakato urang. Kurang pareso sio-sio, kurang taratik caro tumbuah, kurang sisiak tingga di buku, kurang tagah tingga dimakan. Malu bagalah anyuik sarantau, sagan batanyo sasek di jalan. Arati bana kapalo mudo, kalam e ka disiki, lakuang e ka ditinjau. Apokolah kalam siki lakuang tinjau dek ambo? Tantang kehadiran kito pado malam ko kini, kok dicaliak alun sakali tampak, diimbau alun sakali babunyi, tantu tagamang kito balansuangan. Ka baa dek kapalo mudo tu? Tabilang sampai dak? Lah sampai, Mak. Sakik urang. Baruponyo dek mamak ko sabalun kandak ambo diagiah pintak ambo dipalakuan, ado juo sangenek nan takana di ati takilan di pikiran. Yo. Agak mangusuah jo mangamang kok manguaik patang jo pagi. Yo. Cameh kanyuik tagamang ka jatuah, untuang manyudahi satia manjalani. Yo. Apokolah nan manjadi satia jo dek mamak? Mo iyo juo bak kato urang, kok kurang pareso sio-sio, kurang taratik caro tumbuah, kurang sisiak tingga di buku, kurang tagah tingga dimatan. Yo, bana. Malu bagalah anyuik sarantau, sagan batanyo sasek di jalan. Aratinyo bana, kok kalam e ka disigi, lakuang e ka ditinjau. Apokolah kalam e ka disigi, lakuang e ka ditinjau dek mamak? Tantang kehadiran kito pado malam ko kini, kok dicaliak alun sakali tampak, kok diimbau alun sakali babunyi. Baruponyo dek ambo, Mak, nan ambo ko iyo juo bak kato urang, Mak. Kok guno suliang pauleh angok, guno kurie palantan jari, guno kamanakan palantan mamak. Yo. Bak ibaraik taratak asa nagari, babukik bakoto tenai, bajalan balapah tagak, basimpang jalan ka musajik, malandai ka ikua koto, sinan marawa urang tagakkan. Yo. Subuah pun ambo nan ka pambari, Mak, ambo nan bukan nan cadiak pandai. Dek patuah ka niniak mamak, dek taek ka imam katik, ambo nan namuah tasuah tasagayo, manyampaikan niaik jo mukasuik dari pihak sapangkalan. Yo. Ayo, ambo silau pulo dulu ka pangkanyo, Mak, mananti mamak jo undiangan. Insyaallah, kapalo mudo, ambo luangan. Mamak. Lai, kapalo mudo. Kumbali parundiangan, Mak. Laluanlah, kapalo mudo. Kok tadi kato bajanji, kini kato manapati, apolah nan kito pajanjian tadi? Handak mancari kato saciek bana nan sabuah. Yo. Ruponyo dek mamak malah balun aman. Dek ambo alah pulo ambo paiyokan. Yo. Sapanjang paiyoan ambo ateh namo silang nan bapangka, karangko nan bajunjuang. Alah dapek kato saciek bana nan sabuah. Yo. Apokolah kato saciek bana sabuahnyo dek ambo, Mak? Tantang tinjauan dek mamak tadi, kok dicaliak alun sakali tampak, kok diimbau alun sakali babunyi. Baruponyo dek ambo ateh namo silang nan bapangka, karangko nan bajunjuang. Yo. Kok jauah e lah dijapuik, ampia lah diimbau, sado rasaki alah tibo, Mak. Yo. Nan indak tibo, kok pai e lah jo mupakaik, tingga lah jo undiangan. Yo. Tantang taserak jo tacicia, Mak. Kok taserak, insyaallah kami putiah, kok tacicia, insyaallah kami japuik. Niniak mamak nan hadir pado malam ko kini, ibaraik ka bukik dapek angin, kok ka lurah dapek aia, gantiang indak baratiak, murai indak bapincang, kami latakan mamak di badan nan sanang. Tabilang sampai dah, Mamak? Sampai, kapalo mudo. Sakirolah. Barupo dek kapalo mudo, sapanjang paiyoan kapalo mudo, ateh namo silang nan sapangka, kok karangko nan bajunjuang. Lah dapek kato saciek bana nan sabuah. Apolah kato saciek bana nan sabuah? Sapanjang tinjauan dek ambo tadi. Barupo dek kapalo mudo, kok jauah e lah bajapuik, ampia lah baimbau, sado rasaki lah tibo. Nan indak tibo, pai e lah jo undiangan, tingga lah jo mupakaik. Yo. Tantang tasegak jo tacincia, kok tasegak mulai ka babucia, kok tacincia mulai ka bajapuik. Niniak mamak nan hadir pado malam ko kini, ibaraik ka bukik dapek angin, ka lurah dapek aia, gantiang indak ka baratiak, mugai indak ka bapiciang, balatakan mamak di badan nan samo. Kan baitu bana kato Kapalo Mudo? Iyo, bana. Baru dek ambo Kapalo Mudo, mandanga sapanjang kabanaran dek Kapalo Mudo tu. Kok iyo ado kato bana nan ka basabuik, jalan luruih nan ka batampuah. Jalan tarikaik baibaraik, putuih limu bana sangkak. Ambo hubungan kato jo ibaraik, baibaraik ambo saketek. Apo ko lah ibaraik dek ambo? Kabuik mangabuik asok dama, antaro tobok jo palito. Sabuiklah kato nan bana, bia dak kami danga basamo-samo. Arati bana Kapalo Mudo, kandak diagiah pintak dipalakuan. Tabilang sampai dek ambo Kapalo Mudo. Lah sampai, Mak? Sakiko lah. Baru punyo dek mamak, mako iyo ado kato bana nan ka ambo sabuik, ko ibaraik jalan luruih nan ka batampuah. Yo, bana. Nan maoman kato jo ibaraik, mako ibaraik mamak saketek nan ambo. Yo. Mako lah ibaraik jo dek mamak. Kabuik bakabuik asok dama, antaro tobok jo palito. Sabuiklah kato di nan bana, bia nan mamak danga basamo-samo. Aratinyo bana kandak ambo diagiah, pintak ambo dipalakuan. Kan baitu bana kato mamak. Bana, Kapalo Mudo. Baru punyo dek ambo nan tantang itu, Mak. Di ateh kandak lah buliah, pintak lah balaku. Iyo juo bak kato urang. Niniak mamak nan gadang basa batuah, ka ateh bapucuak sabana bulek, ka bawah baurek sabana tunggang. Yo. Dianjuang tinggi diambak gadang, baalam laweh bapadang lapang. Panggalak jago lalok, panyuko di alek datang. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Tampek alemu gadang suruik, sandiadiko dalam kampuang, tampuak jo tangkai di nagari. Yo. Kok bakandak ambo, molah dibari. Yo, bana. Raso diagiah tapuang tawa, raso disiram aia ribo, sidingin tampa di kapalo. Sangaik ka sanang dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Baa kini anyo lai, ayo kito tuan undiang tantang niko dulu, Mak. Bagantian kito sakutiko dulu, Mak. Insyaallah, Kapalo Mudo, ambo luangan. Tarimo kasih kami ucapkan kapado Randi dan Eri. Mudah-mudahan kok tadanga di mamak nan siang-siang, untuak ditarik elok ka kaum, ya, diangkek dari Kapalo Mudo. Oh, iko nan baminggu bana ko. Asuh ko Kapalo Mudo Mandai, jo Kapalo Mudo Sigumpang. Sabananyo ndak buliah ikuik ko doh, tapi baa lai supayo kami dapek baraja, kami satuan. Untuak salanjuiknyo kami minta dengan sagalo hormat, Ajo Masril, Kapalo Mudo Mandai, dan Adinda Buyuang Ajaib, Kapalo Mudo Sigumpang, kami persilakan dengan segala hormat.